Welcome to my new video. Today, we embark on a magical journey through the enchanting world of Le Petit Prince, or The Little Prince, by Antoine de Saint-Exupéry. This timeless tale has captivated hearts around the globe with its profound wisdom and whimsical storytelling. In this educational video, we'll immerse ourselves in both the French and English versions of this literary masterpiece. Join me as we explore the rich vocabulary, test our comprehension with multiple choice questions, and ultimately, celebrate the beauty of language and storytelling. So, without further ado, let's dive into the world of Le Petit Prince, and discover the wonders it holds. Let's get started. Vocabulary. Pendante, réplica, mouillé, carabine, abîme, caisse, soucieux, venin, morsure, demeura. Dangling, replied, moistened, rifle, abyss, box, worried, poison, bite, remained. Le Petit Prince. Il y avait, à côté du puits, une ruine de vieux murs de pierre. Lorsque je revins de mon travail, le lendemain soir, j'aperçus de loin mon petit prince assis là-haut, les jambes pendantes. Et je l'entendis qui parlait. « Tu ne t'en souviens donc pas ?» disait-il. « Ce n'est pas tout à fait ici. » Une autre voix lui répondit sans doute, puisqu'il répliqua. « Si, si. C'est bien le jour, mais ce n'est pas ici l'endroit. » Je poursuivis ma marche vers le mur. Je ne voyais ni n'entendais toujours personne. Pourtant le petit prince répliqua de nouveau. « Bien sûr. Tu verras où commence ma trace dans le sable. Tu n'as qu'à m'y attendre. J'y serai cette nuit. » J'étais à 20 mètres du mur et je ne voyais toujours rien. Le petit prince dit encore, après un silence. « Tu as du bon venin ? Tu es sûr de ne pas me faire souffrir longtemps ? » Je fis halte, le cœur serré, mais je ne comprenais toujours pas. « Maintenant va-t'en, dit-il, je veux redescendre. » Alors j'abaissai moi-même les yeux vers le pied du mur, et je fis un bond. Il était là, dressé vers le petit prince, un de ces serpents jaunes qui vous exécutent en 30 secondes. Tout en fouillant ma poche pour en tirer mon revolver, je pris le pas de course, mais, au bruit que je fis, le serpent se laissa doucement couler dans le sable, comme un jet d'eau qui meurt, et, sans trop se presser, se faufila entre les pierres avec un léger bruit de métal. Je parvins au mur juste à temps pour y recevoir dans les bras mon petit bonhomme de prince, pâle comme la neige. « Quelle est cette histoire-là ? Tu parles maintenant avec les serpents. » J'avais défait son éternel cache-nez d'or. Je lui avais mouillé les tempes et l'avais fait boire. Et maintenant je n'osais plus rien lui demander. Il me regarda gravement et m'entoura le cou de ses bras. Je sentais battre son cœur comme celui d'un oiseau qui meurt, quand on l'a tiré à la carabine. Il me dit. « Je suis content que tu aies trouvé ce qui manquait à ta machine. Tu vas pouvoir rentrer chez toi. Comment sais-tu ? » Je venais justement lui annoncer que, contre toute espérance, j'avais réussi mon travail. Il ne répondit rien à ma question, mais il ajouta. « Moi aussi, aujourd'hui, je rentre chez moi. » Puis, mélancolique. « C'est bien plus loin. C'est bien plus difficile. » Je sentais bien qu'il se passait quelque chose d'extraordinaire. Je le serrais dans les bras comme un petit enfant,
Et cependant il me semblait qu'il coulait verticalement dans un abîme sans que je puisse rien pour le retenir. Il avait le regard sérieux, perdu très loin. J'ai ton mouton. Et j'ai la caisse pour le mouton. Et j'ai la muselière. Et il sourit avec mélancolie. J'attendis longtemps. Je sentais qu'il se réchauffait peu à peu. Petit bonhomme, tu as eu peur. Il avait eu peur, bien sûr. Mais il rit doucement. J'aurais bien plus peur ce soir. De nouveau je me sentis glacé par le sentiment de l'irréparable. Et je compris que je ne supportais pas l'idée de ne plus jamais entendre ce rire. C'était pour moi comme une fontaine dans le désert. Petit bonhomme, je veux encore t'entendre rire. Mais il me dit. Cette nuit, ça fera 1 an. Mon étoile se trouvera juste au-dessus de l'endroit où je suis tombé l'année dernière. Petit bonhomme, n'est-ce pas que c'est un mauvais rêve cette histoire de serpent et de rendez-vous et d'étoiles? Mais il ne répondit pas à ma question. Me dit. Ce qui est important, ça ne se voit pas. Bien sûr. C'est comme pour la fleur. Si tu aimes une fleur qui se trouve dans une étoile, c'est doux, la nuit, de regarder le ciel. Toutes les étoiles sont fleuries. Bien sûr. C'est comme pour l'eau. Celle que tu m'as donnée à boire était comme une musique, à cause de la poulie et de la corde. Tu te rappelles, elle était bonne. Bien sûr. Tu regarderas, la nuit, les étoiles. C'est trop petit chez moi pour que je te montre où se trouve la mienne. C'est mieux comme ça. Mon étoile, ça sera pour toi une des étoiles. Alors, toutes les étoiles, tu aimeras les regarder. Elles seront toutes tes amies. Et puis je vais te faire un cadeau. Il rit encore. Ah! Petit bonhomme, j'aime entendre ce rire. Justement ce sera mon cadeau. Ce sera comme pour l'eau. Que veux-tu dire? Les gens ont des étoiles qui ne sont pas les mêmes. Pour les uns, qui voyagent, les étoiles sont des guides. Pour d'autres elles ne sont rien que de petites lumières. Pour d'autres qui sont savants elles sont des problèmes. Pour mon businessman elles étaient de l'or. Mais toutes ces étoiles-là se taisent. Toi, tu auras des étoiles comme personne n'en a. Que veux-tu dire? Quand tu regarderas le ciel, la nuit, puisque j'habiterai dans l'une d'elles, puisque je rirai dans l'une d'elles, alors ce sera pour toi comme si riaient toutes les étoiles. Tu auras, toi, des étoiles qui savent rire. Et il rit encore. Et quand tu seras consolé, on se console toujours, tu seras content de m'avoir connu. Tu seras toujours mon ami. Tu auras envie de rire avec moi. Et tu ouvriras parfois ta fenêtre, comme ça, pour le plaisir. Et tes amis seront bien étonnés de te voir rire en regardant le ciel. Alors tu leur diras, oui, les étoiles, ça me fait toujours rire. Et ils te croiront fou. Je t'aurai joué un bien vilain tour. Et il rit encore. Ce sera comme si je t'avais donné, au lieu d'étoiles, des tas de petits grelots qui savent rire. Et il rit encore. Puis, il redevint sérieux. Cette nuit, tu sais, ne viens pas. Je ne te quitterai pas. J'aurai l'air d'avoir mal. J'aurai un peu l'air de mourir. C'est comme ça. Ne viens pas voir ça, ce n'est pas la peine. Je ne te quitterai pas. Mais il était soucieux. Je te dis ça. C'est à cause aussi du serpent. Il ne faut pas qu'il te morde. Les serpents, c'est méchant. Ça peut mordre pour le plaisir. Je ne te quitterai pas. Mais quelque chose le rassura. C'est vrai qu'ils n'ont plus de venin pour la seconde morsure. Cette nuit-là je ne le vis pas se mettre en route. Il s'était évadé sans bruit.
Quand je réussis à le rejoindre, il marchait décidé, d'un pas rapide. Il me dit seulement « Ah, tu es là !» Et il me prit par la main. Mais il se tourmenta encore. « Tu as eu tort. Tu auras de la peine. J'aurai l'air d'être mort et ce ne sera pas vrai. » Moi je me taisais. « Tu comprends. C'est trop loin. Je ne peux pas emporter ces coups-là. C'est trop lourd. » Moi je me taisais. Mais ce sera comme une vieille écorce abandonnée. Ce n'est pas triste les vieilles écorces. Moi je me taisais. Il se découragea un peu. Mais il fit encore un effort. Ce sera gentil, tu sais. Moi aussi je regarderai les étoiles. Toutes les étoiles seront des puits avec une poulie rouillée. Toutes les étoiles me verseront à boire. Moi je me taisais. Ce sera tellement amusant. Tu auras 500 millions de grelots, j'aurai 500 millions de fontaines. Et il se tut aussi, parce qu'il pleurait. C'est là. Laisse-moi faire un pas tout seul. Et il s'assit parce qu'il avait peur. Il dit encore. Tu sais, ma fleur, j'en suis responsable. Et elle est tellement faible. Et elle est tellement naïve. Elle a 4 épines de rien du tout pour la protéger contre le monde. Moi je m'assis parce que je ne pouvais plus me tenir debout. Il dit. Voilà, c'est tout. Il hésita encore un peu, puis il se releva. 2 fit un pas. Moi je ne pouvais pas bouger. Il n'y eut rien qu'un éclair jaune près de sa cheville. Il demeura un instant immobile. Il ne cria pas. Il tomba doucement comme tombe un arbre. Ça ne fit même pas de bruit, à cause du sable. The Little Prince. Beside the well there was the ruin of an old stone wall. When I came back from my work, the next evening, I saw from some distance away my little prince sitting on top of a wall, with his feet dangling. And I heard him say, "Then you don't remember. This is not the exact spot." Another voice must have answered him, for he replied to it, "Yes, yes. It is the right day, but this is not the place." I continued my walk toward the wall. At no time did I see or hear anyone. The little prince, however, replied once again. "Exactly. You will see where my track begins, in the sand. You have nothing to do but wait for me there. I shall be there tonight." I was only 20 meters from the wall, and I still saw nothing. After a silence the little prince spoke again. "You have good poison? You are sure that it will not make me suffer too long?" I stopped in my tracks, my heart torn asunder, but still, I did not understand. "Now go away," said the little prince. "I want to get down from the wall." I dropped my eyes, then, to the foot of the wall, and I leaped into the air. There before me, facing the little prince, was one of those yellow snakes that take just 30 seconds to bring your life to an end. Even as I was digging into my pocket to get out my revolver, I made a running step back. But, at the noise I made, the snake let himself flow easily across the sand like the dying spray of a fountain, and, in no apparent hurry, disappeared, with a light metallic sound, among the stones. I reached the wall just in time to catch my little man in my arms. His face was white as snow. "What does this mean?" I demanded. "Why are you talking with snakes?" I had loosened the golden muffler that he always wore. I had moistened his temples and had given him some water to drink. And now I did not dare ask him any more questions. He looked at me very gravely and put his arms around my neck.
I felt his heart beating like the heart of a dying bird, shot with someone's rifle. I am glad that you have found what was the matter with your engine, he said. Now you can go back home. How do you know about that? I was just coming to tell him that my work had been successful, beyond anything that I had dared to hope. He made no answer to my question, but he added, I, too, am going back home today. Then, sadly, it is much farther. It is much more difficult. I realized clearly that something extraordinary was happening. I was holding him close in my arms as if he were a little child, and yet it seemed to me that he was rushing headlong toward an abyss from which I could do nothing to restrain him. His look was very serious, like someone lost far away. I have your sheep. And I have the sheep's box. And I have the muzzle. And he gave me a sad smile. I waited a long time. I could see that he was reviving little by little. Dear little man, I said to him, you are afraid. He was afraid, there was no doubt about that. But he laughed lightly. I shall be much more afraid this evening. Once again, I felt myself frozen by the sense of something irreparable. And I knew that I could not bear the thought of never hearing that laughter anymore. For me, it was like a spring of fresh water in the desert. Little man, I said, I want to hear you laugh again. But he said to me, tonight, it will be a year. My star, then, can be found right above the place year ago. Little man, I said, tell me that it is only a bad dream, this affair of the snake, the star. But he did not answer my plea. He said to me, instead, the thing that is important is the thing that is not seen. Yes, I know. It is just as it is with the flower. If you love a flower that lives on a star, it is sweet to look at the sky at night. All the stars are abloom with flowers. Yes, I know. It is just as it is with the water. Because of the pulley and the rope, what you gave me to drink was like music. You remember how good it was. Yes, I know. And at night you will look up at the stars. Where I live everything is so small that I cannot show you where my star is to be found. It is better, like that. My star will just be one of the stars, for you. And sir, you will love to watch all the stars in the heavens. They will all be your friends. And, besides, I am going to make you a present. He laughed again. Ah, little prince, dear little prince. I love to hear that laughter. That is my present. Just that. It will be as it was when we drank the water. What are you trying to say? All men have the stars, he answered, but they are not the same things for different people. For some, who are travelers, the stars are guides. For others they are no more than little lights in the sky. For others, who are scholars, they are problems. For my businessmen they were wealth. But all these stars are silent. You alone, will have the stars as no one else has them. What are you trying to say? In one of the stars I shall be living. In one of them I shall be laughing. And sir, it will be as if all the stars were laughing, when you look at the sky at night. You, only you, will have stars that can laugh. And he laughed again. And when your sorrow is comforted, time soothes all sorrows, you will be content that you have known me. You will always be my friend. You will want to laugh with me. And you will sometimes open your window, so, for that pleasure.
And your friends will be properly astonished to see you laughing as you look up at the sky. Then you will say to them, yes, the stars always make me laugh. And they will think you are crazy. It will be a very shabby trick that I shall have played on you. And he laughed again. It will be as if, in place of the stars, I had given you a great number of little bells that knew how to laugh. And he laughed again. Then he quickly became serious. Tonight, you know. Do not come. I shall not leave you, I said. I shall look as if I was suffering. I shall look a little as if I were dying. It is like that. Do not come to see that. It is not worth the trouble. I shall not leave you. But he was worried. I tell you, it is also because of the snake. He must not bite you. Snakes, they are malicious creatures. This one might bite you just for fun. I shall not leave you. But a thought came to reassure him. It is true that they have no more poison for a second bite. That night I did not see him set out on his way. He got away from me without making a sound. When I succeeded in catching up with him, he was walking along with a quick and resolute step. He said to me merely, "Ah, you are there." And he took me by the hand. But he was still worrying. "It was wrong of you to come. You will suffer. I shall look as if I were dead, and that will not be true." I said nothing. "You understand. It is too far. I cannot carry this body with me. It is too heavy." I said nothing. "But it will be like an old abandoned shell. There is nothing sad about old shells." I said nothing. He was a little discouraged. But he made one more effort. "You know, it will be very nice. I, too, shall look at the stars. All the stars will be wells with a rusty pulley. All the stars will pour out fresh water for me to drink." I said nothing. "That will be so amusing. You will have 500 million little bells, and I shall have 500 million springs of fresh water." And he too said nothing more, because he was crying. Here it is. Let me go on by myself. And he sat down, because he was afraid. Then he said, again, "You know, my flower. I am responsible for her. And she is so weak. She is so naive. She has 4 thorns, of no use at all, to protect herself against all the world." I too sat down, because I was not able to stand up any longer. "There now, that is all." He still hesitated a little, then he got up. He took 1 step. I could not move. There was nothing but a flash of yellow close to his ankle. He remained motionless for an instant. He did not cry out. He fell as gently as a tree falls. There was not even any sound, because of the sand. The final section is comprehension questions. Now, read the questions and find the correct answers below. 1. Pourquoi le narrateur est-il inquiet pour le petit prince? A. Parce que le petit prince pleure. B. Parce qu'il a peur que le petit prince soit malade. C. Parce qu'il a peur que le serpent morde le petit prince. 2. Quel cadeau le petit prince dit-il qu'il va faire au narrateur? A. Une étoile. B. Un rire. C. Une fleur. 3. Que conseille le petit prince au narrateur de ne pas faire cette nuit-là? A. Ne pas suivre le petit prince. B. Ne pas regarder les étoiles. C. Ne pas parler au serpent. 4.
Pourquoi le petit prince dit-il qu'il ne faut pas s'inquiéter de son apparence après la morsure du serpent? A. Parce qu'il va se transformer en étoile. B. Parce qu'il ne mourra pas vraiment. C. Parce qu'il va dormir profondément. 5. Quelle responsabilité le petit prince mentionne-t-il juste avant la morsure du serpent? A. Protéger sa fleur. B. Protéger sa planète. C. Veiller sur les étoiles. 6. Comment le petit prince tombe-t-il après la morsure du serpent? A. Il tombe brusquement. B. Il s'effondre bruyamment. C. Il tombe doucement comme un arbre. Thank you for joining me on this linguistic adventure with The Little Prince. I hope you've enjoyed the immersive experience of listening to both the French and English versions, expanding your vocabulary and testing your comprehension. Remember, the journey of language learning is a beautiful one, much like the journey of the Little Prince himself. If you found value in this video, don't forget to like, share, and subscribe for more educational content. Feel free to leave your thoughts and suggestions in the comments below. Until next time, goodbye and see you soon.